Norðlenska nautakjötið. Uppskrift af góðu kvöldi. Alþingiskosningar hafa verið boðaðar þann 28. október næstkomandi eftir að ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks, Viðreisnar og Bjartar framtíðar klofnaði þann 15. september. Skoðanakannanir síðustu daga sýna Vinstri græna og Sjálfstæðisflokkinn sterkustu flokkana. Okkur lék forvitni á að vita hvað kjósendur hér norðan heiða teldu þessar kosningar snúast og fórum því á stúfana með þá spurningu í farteskinu hér á Akureyri. Þingmaður og svarið já. Hvað snúast kosningarnar að þessu sinni? Já, sé ekki svolítið einstaklingsbundið. Hvað hverjum einum finnst. Menntamálin, heilbrigðismálin, löggæslumál. Og við tala ekki það gamla fólkið og já, ég held að sé ekkert eitt það manna. Finnst þér eitthvað að landsbyggðirnar eigi að fá meira vægi núna? Já, meira vægi við hvað þá? Höfuðborgarsvæði? Höfum við ekki haft það. Hvað snúast kosningarnar að þínu mati? Það er svo margt, það gengur finnst mér að mestulega út af það að lifa góðu lífi í þessu landi og landið er svo vel stjórnað og allir hafa það gott og svona. Og það er náttúrulega margir sem kvarta en það er ekki hægt að gera svo öllum þykji, held ég. En aðalega til það að stjórnendur vandi sig bara við stjórnvölinn og þá líður okkur vel hérna. Treystur einhverjum einum öðrum betur til að stýra þessu? Já, ég geri það náttúrulega. Hver er sá heppni? Já, ég ætla nú ekki að upplýsa það hér en ég held að allir sem þekki mig viti það en ég ætla ekki að segja það hér í beinni útsendingu. Ég er bara hreinlega ekki viss, sko. Já, eftir að kynna mér þetta betur. Ertu að kjósa í fyrsta sinn? Já. Og ert þá væntanlega ekki búin að ákveða hvern þú kýst? Nei, ekki alveg. Hvað finnst þér skipta máli að stjórnmálamenn sé að segja? Eitthvað sem að meika sens að getu gert og bara eitthvað sem getur fylgt eftir. Hefur þú svona traust á stjórnmálafólki í dag? Já, ég einhvern veginn treysti að hlutirnir reddist á endanum. Þannig að, já. Hvað snúast kosningarnar að þessu sinni? Ég segja að snúist bara heilbrigðismál og húsnæðismálin, skóla. Ertu sammála því? Mér finnst þetta alltaf vera það sama og ekkert koma út úr þegar þeir eru búnir konir á þing. Ertu búin að ákveða hvað þú ætlar að kjósa? Ég vil ekki tala um það. En þú kýstu það sama eða breytir þú? Kýs ekki það sama. Ertu búin að ákveða þig? Já. Því verður ekkert hagga? Nei. Pólitíkin á Íslandi, hún er orðin svo allt öðruvísi og það er bara hægt að snúast einhvern veginn málefni heldur þetta bara farið að snúast fólk og traust bæði á milli stjórnmálamanna og svo bara á milli kjósenda og stjórnmálamanna. Ætlar þú að nýta kosningaréttinn? Já, ég geri það alltaf. Og búin að ákveða hvað þú ætlar að kjósa? Nei. Hvenær ákveður maður það? Veistu það, ég veit það ekki. Ég ákvað það núna að ég ætlaði svolítið að skoða málefnin og líka bara hlusta á frambjóðuna hvernig þeir koma málefnunum á framfæri. Hvort að menn rífa sig upp úr frösunum að það þurfa að styrkja innviðina og alls konar svona sem allir vilja sko. Upp í það að kannski að koma með einhverjar hugmyndir og láta kannski verkin tala. Hvað snúast kosningarnar að þínu mati? Endurheimta traust kjósenda til nýrra ríkisstjórnar, já. Og heldur að það tækist að þessu sinni? Allir vona. Ertu búin að gera upp fyrir þig hvert þú kýst? Já. Hver verður svo heppni? Það verður trúlega VG. Og hvers vegna? Þeir bara með langmest fylgi, þetta er mín flokkur, kjósa þá. En það verður ekki? Trúa Katrínu. Bara að reyna að ná eftir saman ríkisstjórn sem fólkið er sátt með. Ert þú búin að ákveða hvað þú ætlar að kjósa? Já. Varst fljóta að svara? og er það sami á í fyrra? Nei, reyndar ekki. Af hverju ekki? Ég veit ekki,
fólkið í þeim flokk sem ég ætla að kjósa, ég bara líst mjög vel á það. Hvað snúast kosningarnar að þínu mati? Bara að reyna að breyta henni óbreytanlega. Sem hvað? Að búa til nýtt þing, það alltaf það sama í gangi, þannig að við erum bara svo hvað gerist. Erst þú búin að ákveða hvernig þú ætlar að kjósa? Já. Og viltu segja okkur það? XM. Erst þú búin að ákveða hvernig þú ætlar að kjósa í ár? Nei. Af hverju ekki? Bara mjög ákveðin og þarf bara eftir að kynna mér þetta aðeins betur. Hvernig gekk þér í kosningunum í fyrra? Varst þá fljóta að ákveða þig? Nei, skiptum skoðun bara í klefunum, sko. Já, þú fórst inn og ætlaðir að kjósa eitt og ákvæðast annað? Já. Af hverju? Það var bara á leiðin á kjörstað, þá var eitthvað sem sagði við mig eitthvað sem þeir sem ég ætlaði að kjósa, hvað þau stóðu fyrir og þá fekk ég bara svona, já, þetta er eitthvað sem ég vil ekki, þannig að ég þurfti að breyta skoðun svolítið fljótt. En þeir sem þú kaust, hafa þeir staðist væntingar? Ég svo sem veit það ekki. Ég er rosalega lítið inn í þessu og lítið kynnt mér þetta. Hvað snúast kosningarnar að þessu sinni? Ég myndi nú segja að það myndi nú snúast fyrst og fremst heilbrigðis. Ég held að það sé bara aðalmálið að koma því í gott stand. Snýr það einhvern veginn öðruvísi að fólki á landsbyggðunum heldur en höfuðborginni? Já, ekki spurning. Hvað snúast kosningarnar að þínu mati? Ég held að snúast fyrst og fremst heiðarleika og gagnsæi. Og ertu búin að gera upp hugðinn? Já. Viltu gefa það upp hvað þú ætlar að kjósa? Ég ætla að kjósa Pírata. Og eru þeir með heiðarleikann að vopni? Ég vona það. Ertu búin að gera upp hugðinn? Veistu hvað þú ætlar að kjósa? Nei, ég er ekkert búin að skoða þetta. En ætlar að nýta kosningaréttiðin? Já, ég mun búið til að gera það. Hvernig ákastu þig síðast og hvenær? Ég bara skoða alveg þessar bæklingar sem koma heim og fylgdist með eitthvað í fréttunum. Og varstu fljóta ákveðið í fyrra? Nei, ég gerði það bara alveg í lokin þegar að flest var komið fram. Heldur að verði svipað núna? Já. Hvað með ungt fólk í dag? Heldur að það sé óákveðið með hvað það kýs? Sumir, en það eru margir sem eru bara strax ákveðnir. Þingmaður og svarið er já. Þingmaður og svarið er nei, nei. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift af góðu kvöldi.